Nah ini betul, ini ngaji betul ya. Jadi setelah kita ngaji kayak begini, langit bumi diciptakan untuk manusia, manusia diciptakan kanggo ibadah teng Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi desain bumi ya, desain bumi yang ada air, ada api, ada tanaman, ada beberapa aneka ragam sebenarnya didesain untuk kepentingan manusia. Tapi manusia roe mangan tok, ngombe tok dan sebagainya. Nah, ini sing mari Allah murka. Padahal sebenarnya Allah bisa didekati saat kita makan, saat kita ke WC, bahkan saat kita jima. Mulane Nabi itu sampai ngendikan pas jima ya ono dongane bismillah wa majani ibn setan wa jami setan maruza tanah. Ape mangan ya ono dongane. Ape ning ngising ya ono dongane. Ini bukan urusan donga. Bentuk ketergantungane manusa sing pilihan mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane itu diekspresikan Abdul Qadir pas mlepuk Abdul Qadir dan saya pernah menjelaskan di sini. Dan ini yang menjadi masalah bagi orang-orang tertentu, terutama Muhammadiyah Wahabi. Tapi saya jelaskan di sini. Mergo wong eno yo maca tok tapi ora paham. Niku yo padha wae. Si Abdul Qadir tahu ngendikan gini dan itu melepuk kesane itu nubuah. Kesane napa? Nubuah. Fawwah ma akaltu hatta qila li bihaqqi alaika kul. Wa ma syaribtu hatta qila li bihaqqi alaika isra. Jadi si Abdul Qadir, aku lho orang tahu mangan. Nak nganti untuk titah kok pangeran, hei si Abdul Qadir, atas namaku kowe saiki mangan. Dan saya tidak pernah minum kecuali ono titah kok pangeran. Hei Abdul Qadir, atas nama titahku kowe kudu ngomong. Kesannya kan nubuah. Wahyu itu kan sudah terputus zaman Nabi Muhammad. Tentu ketika Abdul Qadir ngeklaim ada wahyu, kesannya Nabi Abdul Qadir buat. Penjelasannya adalah ya kayak penjelasan saya tadi. Kanjeng Nabi baca apa saja itu bismillah. Mau makan yang kelihatan mudah juga baca bismillah. Karena orang kayak Rasulullah, kayak Abdul Qadir Jalani, sekedar makan ngambil nasi, itu tahu betul bahwa yang menggerakkan tangan saya ini Allah. Enggak ada artinya saya ingin, tapi Allah tidak menggerakkan. Semua fasilitas yang saya pakai itu Allah. Sebab itu saya bisa makan itu ya bismillah, karena pertolongan Allah. Nah, maksudnya Abdul Qadir sebenarnya hanya begitu. Dia itu tertanam sekali betapa tidak mudahnya makan kecuali karena pertolongan Allah. Betapa tidak mudahnya minum kecuali pertolongan. Kalau kita kan minta pertolongan Allah itu misalnya setelah ada gempa, ada tsunami baru minta pertolongan Allah. Karena nganggepe iku sesuatu sing hanya Allah yang bisa. Tapi nak mangan ra Allah wis iso. Perasaan enggak. Lah iku sing mari sirik kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Kana Syekh Abbad Al-Marsi radhiyallahu anhu yaqul Al-aqwanu kulluha 'abidun musakhkharatun laka wa anta abdul khadr. Al-aqwanu te pira-pira makhluk utawi pira-pira kainat, pira-pira makhluk utawi kainat kulluha yastabani aqwan. Iku abidun iku pira-pira budak, pira-pira pelayan ya. Musakhkharatun ingkang den tundukna ta den atur laka krana sira manusa. Laka krana sira manusa. Wa anta halate sira iku Abdul Khadrati iku kaulane Al Khadrah Al Ilahiyah. Manane kaulane Al Khadrah Al Ilahiyah. Kaulane pangeran. Waqat waro dalan teman-teman tumeka fi ba'dil kutubi dan sebagiane pira-pira kitab Al Munazzalati kang den turunaken. Apa ngene ya Ibnu Adam he Ibnu Adam. Ana uta ingsun. Ini dawuh pangeran. Ana uta ingsun iku buduga iku keharusan sira, keniscayaan sira utawa kemestiane sira. Allazimu kang tetep. Falzam mongko tetep ana sira budaga ing kewajiban sira. Wa fi badil asar ing dalem sebagiane pira-pira riwayat pira-pira hadis al-marwiyat ingkang den riwayatno anillahi azza wa jalla sange Allah azza wa jalla. Yabna Adam he Ibnu Adam khalaqtu gawe sapa ingsun alasya ing boro-boro perkara. Kullaha kabehane asya. Aku kabeh gawe donya iku min ajlika krana arah sira, krana demi sira. Wa khalaqtu lan gawe sapa ingsun ka ing sira, kowe tak gawe min ajli krana arah ingsun. Fala tastaqil mongko aja sibuk sira bima kan perkara gua kang tema iku laka mesti keduwe sira. Aman sanging sira anta kang utawi aman sanging dat ya. Anman sanging dat anta kang utai sira lagu keduman. Wa qala dawa sapa al-Wasiti radhiyallahu anhu fi makna qoulihi ta'ala ing dalem maknane dawa ta'ala walaqad karramna bani Adam. Lan teman-teman mulyana ingsun to ngekeki kehormatan ingsun bani Adam ing bani Adam. Qala dawa sapa al-Wasiti
Bi an sakhorna gambaran sento ngatur sapa ingsun lahum krana Bani Adam alqauna ing donya. Wa malan perkara fi kang ing dalem donya fil kauni. Di Allah yakunu supaya ora ana sapa Bani Adam fitakhayuri sein ing dalem bingung milah perkara. Nah isra bingung waya tafarruhu lan padha tenang, padha fokus sapa Bani Adam ila ibadati rabbi maring ibadah ning pangerane Bani Adam. Innama wasi akal qanu min haitsu jismaniyatuka walam yasaka min haitsu subutu ruhaniyatuka. Innama wasi aka angin pesine muat utawa muat nyukupi ka ing sira. Apa sing iso muat apa alqaunu apa donya? Donya iku muat kowe iku min haitsu jismaniyatuka iku mok saking sisi jasmani sira. Sisi fisik sira. Tapi walam yasak kalan ora iso muat apa alqaunu ka ing sira min haitsu subutu ruhaniyatika saking sisi tetepe roh sira saking sisi kang yaiku sifat ruhaniyah sira. Ini sing dalam kurung mawon mengke kula terangno kalian lampah. Alka inu fil kauni walam tuftah lagu maya dinul huyub masjunun bimukhitati wa mahsurun fi haikali dzati. Alka inu te barang sing wujud kados donya niki iku ya fil kauni ing dalam barang sing wujud. Tapi walam tuftalan ora den buka lahu kedue alkauni apa maya dinul huyubi apa medan-medan to area-area barang gaib. Utawi alkain ku masjunan iku dipenjara bimukhitatihi kelawan barang-barang sing liputi ning kain. Wa mahsurun lan den gebak utawa den batesi nggih fi haikali dzati ing dalam bentuk zate ikilah kaun. Terus malah sing dalam kurung. Anta ma'al aqwani malam tashhad al mukawwina fa idza syahidtahu kanatil aqwanu maka. Anta te sira manusa iku ma'al aqwan iku sertane pira-pira makhluk, pira-pira keadaan iki. Tapi malam tashhad selagine ora nyekseni sira, ora nyekseni al mukawwina ing zat sing mujudaken. Antau te sira malakwan sertane keadaan iki, keadaan dunia niki malam tasyad selagine ora nyekseni sira al mukawwina ing barang sing ing zat sing menciptakan. Fa idza syahidta mongko nalikane nyekseni sira al mukawwin. Kanat mongko ana apa lakwanu pira-pira keadaan iku maka sertane sira. Pun iki kula terangno niki kaitan makna hakikat. Niki kitab hikam, niki kitab hikam juz sekali. Kalau dalam adat pesantren, biasanya itu kalau anak-anak yang sudah bisa baca Fathul Qorib, Fathul Mu'in, itu boleh ngaji ihya, artinya sudah dibolehkan ngaji ihya. Yang dianggap kastanya sudah tinggi. Tapi masih dilarang ngaji hikam, karena dianggap lebih tinggi lagi. Jadi rawan wahdatul wujud, rawan apa? Wahdatul wujud. Pemenang yang sumpek-sumpek malah jadi ini, betul sendiri, yang campur nanti duit barang. Tapi saya atas nama ilmu tetap memberanikan kadang-kadang kalau mau hikam memiliki supaya ilmu itu tidak terputus meskipun ini termasuk ilmu hakikat ya supaya tidak terputus saja. Kalau terangkan pemaknaan orang hakikat itu beda dengan pemaknaan orang syariat dalam banyak hal, terutama orang syariat itu biasanya dangkal sekali dalam memaknai hakikat. Misalnya ini contoh yang kalau contohnya yang mudah-mudah dulu. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Kita kalau maknani itu yang standar ya kullu syai'in disekabiane perkara iku halikun mesti rusak. Illa wajhahu kecuali zate Allah. Tentu persepsi umum atau di kitab-kitab syariat entah itu Syarah, Jalalain atau Sawi atau kitab apa saja pokoknya kitab syariat. Mesti gambarannya itu kiamat, bumi dan langit hancur. Semuanya hancur dan tentu yang tidak hancur hanya Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga makna-makna yang lain tentang al-jannah, tentang an-nar, tentang mizan, tentang hisab, tentang macam-macam. Itu pemaknaan syariat. Ya jannah itu nanti, nar juga nanti, hisab juga apa? Nanti. Kenapa pemaknaan gini ini menjadi jauh dari Tuhan dan menjadi, saya katakan tadi, dangkal. Mereka ngeten logikanya ngeten. Ya logikanya ngeten. Teng kitab hikam ini pula, itu ada istilah lau asyraka laka nurul yakin, sebagian nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaika.
Dan itu tak ulang-ulang, tidak mudi-mudi tak ulang. Andaikan cara iman sampean itu punya nurul basirah, punya mata hati. Jadi itu iman diwujudillah. Iman bahwa yang wujud itu Allah, yang wujud hakiki itu apa? Allah. La ra'aital akhirata aqraba ilaika. Kamu akan melihat akhirat itu dekat sekali. Tidak usah kamu menuju akhirat. Kalau akhirat misalnya saya nanti nunggu mati itu kan kesuwen. Misalnya mata itu sudah engkas, tapi kok ngenteni ning alam barzah, alam kuburan. Ngenteni akhiratnya, ngenteni barang-barang ruhin dan sebagainya kan nopo kesu. Dan saya kalau ingin mendapat nikmat surga itu nanti juga kesuwen. Kalau saya takut neraka nanti juga nopo. Ilmu yang dipakai orang hakikat itu begini misalnya. Surga itu kan bukti ridho Allah. Ya, surga itu bukti ridho Allah. Jika penuh kenyamanan, karena penuh ridhanya Allah mesti penuh apa? Kenyamanan. Neraka itu simbol atau bukti suhtullah. Tentu segalanya tidak nyaman karena ada Kalau masalah surga itu ridho Allah dan neraka itu suhtullah. Loh sekarang tuh masalahnya kan di Allahnya, bukan di surga dan neraka. Sekarang Allah wis wujud napa dereng? Ampun wujud. Dan Allah pun beraksi napa dereng sampun. Sekarang juga Allah juga punya ridhonya, juga punya suhtunya. Allah sekarang juga punya sifat seneng, juga punya sifat Kalau kamu iman betul punya nurul basirah ya sekarang juga Allah itu adepi. Kowe saiki golek ridhone dan menghindari Tidak usah nunggu surga. Dan saat itu juga Anda sudah di surga. Sehingga perasaan ngomong hakikat ibadah kok ngenteni suben kesuwen. Allah wujude saiki. Lho kita ini kan nyembah apa? Apa wujude saiki kok ditunda suben bodoh tak pinter. Jadi sampean yang di sini itu bodoh semua. Kalau cara ibadah demikian saiki tobat Muharram ini napa? Tobat. Paham ya? Itu ngerti. Kalau balik ini balik. Kalau surga bukan berarti terus gini. Gus berarti surga yang kayak gambaran di hadis di kitab-kitab berarti tidak ada. Yang bilang tidak ada itu siapa? Wong kayak sampean itu sing ora ono terus. Sing ora ono iku pamahaman, dadi utekem sing ora ono ora kok masalah swarga dan apa. Lho coba, surga itu kan bukti ridho Allah, neraka suhtullah. Allah kan sekarang sudah wujud toh. Wujudnya Allah nunggu surga apa enggak? Enggak kan. Dan ridho Allah itu sekarang juga terjadi, suhtullah juga sekarang juga. Mbok buru sekarang, mbok dicari sekarang. Ridho Allah mbok dicari sekarang. Yaitu seperti doa-doanya Syaikhul Qadir, ilahi ridhoka matlubi, ilahi anta maksudi wa ridhoka apa? Matlubi. Ya karena ya ilahi. Ya sudah berarti benar-benar dimulai sekarang. Sehingga kayak saya sendiri, nak umat ilmu hakikatku, kayak aku apa ibadah haji kayak kesuwen. Apa mulang sampean ya kesuwen. Mbok sesuk apa mergawe ya kesuwen. Mergo paling banter logikane ngeten. Misalnya saya dari rumah, semulang Mustafa Ruhin goblok-goblok nak ibadah. Iku kesuwen ngeten. Engkok mulang ning rugen wis kasil mulang ya golek ridane Allah. Padahal mulai saya niat juga sono ridane Allah. Saya melangkahkan kaki ya wis ana Allah sono ridane. Sehingga mulane Kanjeng Nabi ngendikan niatul mukmin khairun amali. Wis niat tok wis amal. Mergo kontrake sampai pangeran sing wujud terus. Setiap detik, setiap saat, setiap khotwah, setiap langkah wis kontrake Allah terus. Jadi ya misalnya ra sido lah ora apa-apa, mulang rugen ra sido ora apa-apa, ngekek dhuwit rugen ra sido ora apa-apa. Mulane cara Kanjeng Nabi wong niat apik ra sida tetep ganjaran mergo kontrake sebab pangeran Allah ya sujud. Sedekah ben durung sida paham. Iku wis ditulis sita. Paham. Ben sampean ngerti sirine hadis kenapa niat saja ditulis ganjaran karena niat itu artinya orang sudah mengkontrakkan diri, mengikat diri dengan Allah yang setiap saat wujud juga dan saat itu juga wujud. Jadi kamane kados kula misalnya kepengin haji. Gusti berhubung haji perintah jenengan nggih kula kepengin. Tapi saya sekarang juga mulai ibadah. Ya, mulai apa? Ibadah karena saya tahu golek haji ya ridane Allah. Sekarang juga ya ridane Allah. Lah ridane Allah dalam konteks sekarang mungkin saya ngajar. Mungkin apa ruhen nyabari melarat dan mungkin terus begitu itu ada terus. Ujung-ujungnya kepen suga kapan sedekah. Kepen sedekah diridani pangeran kan begitu. Lah zaman ke melarat ya ono carane diridani pangeran, sabar ngempet. Mau ono juga. Jadi rasa kesusu paham kan. Jadi itu memang begitu. Orang hakikat itu enggak pernah kesusu. Itu jenenge wal akhri demi waktu. Jadi semua waktu itu padat dengan amal. Mergo zaman kiri untuk ridhanya Allah lewat jalur sabar. Zaman suka untuk ridhanya Allah lewat jalur sedekah ikhlas. Paham nggih? Zaman bingung diusir bojo ya misalnya ya lewat sabar. Zaman bojo mesra ya lewat rahmat. Pokoknya ono terus. Sehingga wal akhri ini padat. Innal insana lafi khusr. Manusia selalu rugi illal ladzina amanu kecuali saat itu dia iman, saat itu dia sholihat.
Jadi kalau orang hakikat maknanya ya kecuali saat itu dia iman, kecuali saat itu dia sholihat demi waktu. Demi waktu ngenteni soben kan terlambat Pak. Iku nak oleh maknane wong napa? Hakikat. Dan itu rumah saku luwih cerdas. Karena dari awal ilmu hakikat dianggap kastanya di atas napa? Syariat. Jadi sampean malah enak, jangan ngaji bae kula enak, dadi mulai koma wis ibadah. Delek-delek kok bojo ben iso ngaji wis mulai ibadah. Enggak apa-apa, menghindari kebatilan demi barang hak itu ya. Itu sudah bagian dari. Mana ada sampean terima sampean, tak kula mawon niku wis biasa. Jadi Gus kok menlunga-lunga, nggak terus piye hukumnya ku piye? Ya hukum. Lha kalau ada cerita. Kiai Arwani top-top Kiai Quran top-top Kiai Arwani. Ini bapak menangi Arwani melarat. Itu kalau beliau ngajar di rumah. Jadi sempat beliau itu ngajar di rumah. Itu kalau bunyainya itu agak kereng. Mau urusan belanja bawa agak kereng. Cuma pindah di masjid tadi. Jadi ya basaria sekali lebih aman. Di masjid lebih apa? Jadi kabeh kiai tahu sok enggak ngaji ning omah ben barokah. Tapi ketika suasana tidak kondusif. Pindah. Momennya ditambah mertua barang dunia. Bujur tahu wis problem, momennya tambah mertua tambah IP. Mulane mubalek ku PD-PD, mergo pidatone ora ning area terlarang. Tambah PD, mergo ora konangan. Ning areane dhewe bar. Dia nak gadah bojo kudu sakinah mawaddah rahmah dari bojone men capek. Lah nek kenapa mubalek mlepuk, mergo jauh dari area. Sing ngono tok kuncine ngoten. Tapi kalau orang hakikat itu ya gak ngeluh. Ketika bojo grundel kowe rido mek kodok-kodare pangeran ya ibadah, berhasil melalikan diri ya napa? Akhirnya berhasil ngaji ya napa? Karena Allah itu wujud di setiap langkah kita, di setiap detik kita, di setiap nafas kita. Lah kalau wujudnya Allah di setiap detik kita, nafas kita, kenapa nunggu nanti-nanti? Sebab itu sedekah Rasulullah ketika Nabi ngendikan, ya mulai niat tuh dihitung. Lah wong saiki wong intelektual kabeh. Bagaimana mungkin belum aksi nyata kok sudah dihitung ora ora pangeran, paham nggih? Paham nggih wong-wong ora ora pangeran. Dadi intelektual ya kudu tobat, paham. Bagaimana mungkin niat belum aksi nyata kok sudah di Jadi nak goblok ora rasa di syariat. Nek wis goblok ditulis ning koran dadi buku. Wong goblok kok di syariat. Wong dari awal Nabi ngendikan dimulai niat. Maksudnya niat itu niat amal soleh lillahi ta'ala-nya dari awal transaksinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Hingga nyaman. Lalu kula ngrasa ibadah. Lah di sini ini kelihatan Nabi sering ngendikan ini yang hadis sahih. Misalnya Nabi ngendikan seseorang itu selalu dalam keadaan salat, maka nanti salat tahbisuhu. Misalnya orang pujian ngenteni ini kiai ini teko, karena kiai ini nek sepuh watak apa ngimami kok ngombe pil sik bariku ndredeg-ndredeg ra teko. Iku jare Kanjeng Nabi wong sing ngenteni imame teko, iku ya cek salat terus senajan to urung salat. Ngono Kanjeng Nabi tau dipraktekno jarak. Kanjeng Nabi itu kalau salat standarnya awal waktu, tapi beliau itu pernah salat isya sekitar jam 1:30. Yaqqa sulusul lailil akhir sekitar 1:30. Itu separuh sahabat sudah turu. Sing Umar menuduki kentong kelontangan. Mantan preman, mantan apa? Preman. Terus. Nah, malahnya akeh kiai sing gak berturu terus salat ra wudu mergo hadis itu ceritane iku mereka ya namun tapi fasallahu alam yatawat do. Jare wong fikih, mergo iku lungguh. Lungguh nek arung geser ora apa-apa. Jare wong fikih lah, ono-ono ae. Turune sahabat sing gaplek-gaplek ya mlungker. Nek Kanjeng Nabi rawuh santai. Kenapa kalian masih menunggu ya karena nunggu sholat engkau ya Rasulullah. Kamu mulai tadi juga sudah sholat karena sampean menunggu demi apa? Sholat. Biasanya kita dicatat sedelok. Mereka nunggu terus sholat. Mau dicatat mulai mau nganti saiki. Jadi hari ini pahala kamu lebih tinggi. Nabi tenang. Ya memang begitu. Sehingga kalau wal asri innal insana lafi khusrin demi waktu itu tidak ada ruginya. Misalnya saya juga pernah melarat. Rogen ya tahu melarat nganti saiki misalnya. Artinya saat kita melarat kan duwe niat, aku nak sugih pe sedekah, aku nak alim pe mulang. Niat dihitung ganjaran. Ketika kamu real, yang sekarang real kan ngadepi kekerean terus kowe sabar ya ibadah. Jika ora kemrungsung aku ibadah ngenteni juga begitu juga yang ingin haji. Ditakdir apa haji, tapi ketika dia ingin sudah ditulis ganjaran, meskipun takdirnya dia tidak sempat haji sampai mati. Tapi per detik dia tetap berdialek dengan Tuhan, bertransaksi dengan Tuhan. Yang disebut Quran yastarun itu transaksi.
Inna wasara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah Ta'ala itu membeli diri kita. Diri kita itu kata Nabi ini sing asli dawuh Nabi ora dawuh mubalek lho. Ngeleng-eleng ini ilmunya ulama bukan mubalek, harus dicatat. Nabi itu ngitung ibadah. Itu dimulai dari diri kita. Ngendikane pangeran inna wasara minal mu'minina anfusahum. Allah membeli diri kamu. Diri kamu itu ya organ kamu, sel-sel yang ada di kamu, saraf-saraf kamu semua yang ada di tubuh kita. Karena apa? Dalam desain Tuhan dan rencana Tuhan, pikirannya pangeran kemana madon di badok ya gue sujud, dua lesan ya gue mulang, mertua dua lesan ya gue ngandani mantu ya gue takzim mertua. Pokoknya dalam desain Tuhan begitu. Sehingga semua organ tubuh itu desainnya untuk taat, desainnya untuk apa? Ya, desainnya untuk taat. Sehingga ketika taat itu belum nyata dan orang itu niat sudah dihitung. Apalagi setelah nyata dia melakukan, potensinya saja baru potensi sudah dihitung. Makanya ketika Nabi, ini yang hadis sahih, suatu saat Nabi itu ditamu melarat-melarat. Wes melarat ngenes deh. Mergo ditonggo sugih lomo ngenes deh. Wes melarat ditonggo napa? Sugih. Terus matur ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil ambal. Tiang-tiang sugih niku nak moro putih-putih kok nggawa donya gelem sedekah. Yusalluna kama nusolli wa yasumuna kama nasum. Wes ngoten piyambake nggih salat nggih poso. Posone nggih kados kita, salate kados kita. Tapi wa tasaddaquna bi fuduli amalihim. Tapi mereka punya kelebihan iso napa sedekah. Jadi kamane wong melarat iki ngenes. Duwe rival soleh ditandingi angel. Mergo salate padha. Mulane wong melarat tuh seneng nek wong sugih ra poso. Oh unggul aku. Wong soleh melarat nek disaiki soleh sugih ya gak trimo. Wah matane wong tenan. Lha iku zaman Nabi ora trimo. Dadi kan terus sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula di tangga soleh, salate kados kita, pasane kados kita. Cuma wa tasodakuna bibuduli apa? Mereka keunggulannya bisa sedekah menjadi duit. Sekarang Kanjeng Nabi itu ngendikan apa perlu ala adlukum, apa perlu kamu saya tunjukkan sesuatu yang kamu bisa sedekah dengan yang kamu miliki. Ya Rasulullah. Itu pertama yang dihitung Nabi itu fi kulli sulama minan nas sedekah. Setiap sel atau organ atau ros-rosan manusia itu dihitung apa? Sedekah. Itu kan luar biasa. Jadi yang dihitung itu yang fisik, anfusahum, fisik. Fisik kita ini sedekah. Itu yang paham itu orang-orang hakikat. Yang paham itu orang-orang apa? Hakikat. Orang hakikat ini cerita ilmu kelas tinggi ini, tapi tak terang lebih lucu ben paham. Sistem wujud kita, kasus ini bahak wujud. Saya itu dalam penanggalan orang tua saya itu lahir 1970. Makanya tahun baru Muharram ini bagi saya spesial karena saya pas umur 40. Nak waras, nak ora waras ya diparingi waras. Ya ini ora waras sampean malah kaya apa. Kalau dalam teori ilmu hakikat, sebelum tahun 70 berarti status saya kan ala Adam tidak ada. Memang tidak ada itu punya positif, gak maksiat. Nggih, jenenge ora ana penyelingkuhi sapa, pengorupseni apa, kurang ajar ambek sapa jenenge ora ana. Ketika Adam saya dihilangkan, sifat ketiadaan saya dihilangkan, saya menjadi wujud. Lah itu cara ilmu hakikat. Nikmat tertinggi itu nikmatul ijaz. Nikmat wujud itu nikmat tertinggi. Dengan kamu wujud, maka kita punya mata, punya hati, punya telinga. Dan dengan kita wujud, kita bisa asyhadu, bisa ikut bersaksi. Asyhadu alla ilaha illallah. Jadi dengan kita wujud saja, potensi wujud saja dengan kita wujud itu nyekseni. Dan ternyata langit bumi digawe Allah. Allah sing gawe aku, Allah sing menciptakan ini semua. Sehingga dengan modal syahadah saja itu orang sudah min ahlil jannah. Andai kan orang itu maksiat seumur-umur tapi pernah baca la ilaha illallah tetap dakhalal jannah. Mbok digodhog kaya apa ning neraka suwe tetap dakhalal jannah. Mergo umpama ning neraka selawase pangeran ya ana salahe. Iku mau ngiral hadis qudsi, sak bedik-bedike wong misale umure 100 tahun maksiate ra 100 tahun. Lah kok disiksa luwih 100 tahun ra pangeran napa lho? Betul. Mulane pangeran anyiksa ya ana batese wong maksiate wong ya ana batese. Tapi diwalik iki ngoten, ketika ana wong taat mulai bayi taat nganti mate, dilebokno pangeran swarga. Keros bab mlebu swarga. Jare wong iku nggih ngertos Gusti mesti kula taat ratu maksiat sak umur-umur. Iya, tapi nek swarga 80 tahun wae nggih taat 80 tahun riang. Ya nak maksiat iku 80 tahun, nerakane 80 tahun ae, tapi nak taat 80 tahun kok swargane ya 80 tahun. Yo kene neraka ae, nak engko bar 80 tahun tak pindah ning neraka wong taat 80 tahun.
Mboten Gusti pendapat kula ralat. Kula mlebu swarga krana fadhole jenengan. Lah ana iku abadi fadholku. Menawa kena apa ning swarga kok abadi. Mergo fadhole Allah mulane Kanjeng Nabi ngendikan tidak akan kalian masuk surga karena amal kalian. Tapi kamu masuk surga karena fadlnya Allah. Ada sahabat yang tanya, wala anta ya Rasulullah. Juga tidak engkau ya Rasulullah. Wala ana. Saya sendiri tidak akan masuk surga karena amal saya. Kecuali dikasih rahmat Allah. Orang Mu'tazilah, orang ahli sunnah yang orang-orang syariat berdebat kusir tentang masalah bagaimana mungkin masuk swarga tanpa ngamal, modal fadhole pengen. Tapi orang hakikat cara baca jelas, nak krono ngamal ada durasinya, ada apa? Durasinya, dan itu batas amal kita 80 tahun. 80 tahunnya Mustafa Umat Soleh ya lagi, ya tahu puber, tahu nakal, tahu kedonyan, meh mate tua ini terus yo malah mau birang tahun, paham no? Wes ngono cek kumat-kumatan ora stabil. Nyatane ora ana crita ning swarga, pas ada kok swarga, eling ra stabil dak kon neraka kan ya mboten enten. Ya ora dikocok mbek pangeran ya ora dikocok. Lah, di sini ini orang hakikat lebih benar. Kenapa di surga selawase? Mergo mlebu swarga krana fadhole Allah. Sementara fadhole Allah abadal selamanya. Paham ya? Jadi orang hakikat itu cara baca gampang. Nah, kalau begitu, organ tubuh kita ini dengan sendirinya sudah ibadah karena dengan wujud kita bersaksi. Mulane Kanjeng Nabi bersaksi terus. Lho nek wong soleh-soleh pas-pasan kok sampean eling pangeran kan pendak salat, pendak tawaf. Nek Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi semua organ tubuhnya iso dijak eling pangeran. Perkara mangan iki barang sepele bedine naman. Nabi baca bismillahirrahmanirrahim. Setelah makan dia baca alhamdulillah. Mau ke WC itu Nabi juga baca bismillah. Setelah dari WC sesuatu yang biasa, Nabi juga bilang alhamdulillahilladzi azhabanil adza wa afani. Semua sistem tubuh kita butuh makan, baca bismillah juga ibadah. Kita butuh berak nanti bisa membuang al-adza, piloro. Itu juga nanti dihitung oleh Nabi alhamdulillahilladzi azhabanil adza wa afani. Sehingga semua proses tubuh yang ada pada Rasulullah semuanya menjadi nopo? Ibadah. Nah, makanya Nabi ngitung, makanya sama ndak usah ngeluh dengan fisik yang sekarang ndak usah ngeluh. Nah, aku ganteng ya syukur paling ganteng. Nah, elek alhamdulillah potensi zina saya rendah. Mergo ora ono sing minat. Paham ya? Nah, jabat ya sing syukur mergo iso amar ma'ruf nahi mungkar lebih luas. Nah, ora jabat berarti tidak ada kemungkinan korupsi. Berarti semua harus kita syukuri. Atas kula nu kiye cilik ya syukur, kiye gedhe syukur, sok ben bubar nggih syukur mawon. Pokoke kula niku ndonga be pangeran, angger pangerane ora sing bubar nenten kula santai mawon. Terus Nabi menyebut lagi. Yang disebut Nabi itu hal-hal kecil. Wa imatatul azza min at-tariq sedekah. Kowe kono kotoran atau ada duri atau apa yang mengganggu di jalan, kamu singkirkan juga nopo ibadah. Lha itu yang luar biasa Nabi akhirnya ngendikan wa fi buti ahadikum sedekatun. Bahkan kamu menggauli istri kamu itu juga ibadah. Padahal suatu yang seks, yang pornografi, yang biologis, Nabi juga nyebut wa fi buti ahadikum sedekah. Dalam organ buduk kamu itu juga sedekah. Sampai sahabat ada yang tanya, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Bagaimana mungkin ya Rasulullah orang mendatangi syahwatnya kemudian dia dapat pahala? Wong urusan syahwat mosok untuk ganjaran ya Rasulullah. Tapi apa kata Nabi? Alaisa lawadha'a fi haramin akana alaihi wisrun. Nak dekne salah letak iku kan yo dosa. Mulane bojo sok ben kabeh masuk elek-elek lah sok ben ahli swarga kabeh. Mergo piye wong lanang ora iso zina nak bar dikeki sing wedok paham. Minimal ada durasi sekian jam dekne ora kuat zina. Dan itu prestasinya sing wedok. Makane jare Nabi ku api-api wong wedok sing lanang mari doyan terus. Berarti diterusno gen elek-elek wong wedok. Repot. Nah itu, lu bukan apa-apa karena Nabi ngertine Nabi lho, kawin itu ya tarku zina. Kawin model saiki ra engke-engkean, ngertine Nabi nek jenenge nikah ya ghadulil basar wa ahsanul farj. Istilah aslinya Nabi tentang nikah itu ghadulil basar wa ahsanul farj itu. Saiki ono istilah sing macam-macam. Bentuk keluarga sakinah mawaddah rahmah. Engko sok ben anak tuwa ben anak ana sing rumah, kakean teori. Sing ora anak kowe nganti tuwek sapa? Sing ora anak soleh sapa? Malah do arep-arep matine bapak ya pirang. Wong suka kakean teori, suka kakean apa? Nah dia anak kan enak anak tuwek sing rumat. Wong kowe zaman sugih ora wali wong tuamu, paling nasib pun ndak ra ngono iku padha. Bulan apa? Paham ya? Niki ben sampean ngertos. Dengan teori ini, maka surga dan neraka dihitung seperti ilmu hakikat tadi.
Paham ya? Jadi ridho Allah itu sudah ada sekarang dan itu nanti dijelmakan surga. Suhtullah sudah ada sekarang tapi nanti dijelmakan neraka. Tapi masalahnya Allah itu wujud mulai sekarang, mulai zaman azali sampai sekarang wujud. Kalau Allah itu wujudnya sekarang, tentu ada ridhonya juga sekarang, ada suhtunya juga sekarang. Jadi kalau nunggu nanti terlambat. Nah itu orang hakikat bilang lau asyraka laka nurul basirati la ra'aita akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha. Andai kan nur basirah kamu kuat, tentu melihat akhirat ya sekarang. Maksudnya melihat subtuwah ya sekarang, melihat ridho Allah ngene apa? Sekarang enggak usah nanti. Akhirnya kita nyaman. Mulanya ada sahabat ketika dia di Azerbaijan ditanya, apa kamu tidak kangen Mekah? Wong kamu orang Mekah asli. Sekarang futuhat, Mekah sudah milik orang Islam. Kenapa kamu tidak kembali ke Mekah? Dia jawabnya enak. Aku kalau di Mekah paling banter ibadahku tawaf. Iku ya golek ridane pangeran. Aku ning kene nyebarno Islam, ya golek ridane pangeran. Aku ning kene wae. Jika orang-orang hakikat itu ibadah itu per detik per menit, tidak terikat oleh ruang dan waktu. Tapi kalau orang-orang syariat memang gitu, ruang sana sholat itu naik ning masjid. Tapi Allah tahu betul, kamu yang sekarang sholat di masjid itu akumulasi dari sistem organ tubuh, sing disebut fikuli sulama menanas sudah. Kue iso tok masjid, mergo sikilem normal, ora stroke. Kue iso mlaku mergo bar mangan. Berarti sing dadekno kowe ning masjid apa? Sistem perut kamu normal, sehingga ada energi. Sistem kaki kamu normal, sehingga bisa jalan ke masjid. Sistem apa saja normal. Dan itu hebatnya Rasul. Makanya Nabi pertama jawab, dalam sistem tubuh kamu minanas sudah. Jadi sebetulnya dengan ikut namungan kula nganggep sampeyan niku ya ora wong sepele. Cara pantes itu tak anggap pali kayak kula. Gara-gara niki sebetulnya kalau bisa manfaatkan tubuh sampeyan yang meskipun bentuknya juga tidak jelas, itu sudah wali. Cuma tingkat syahadah Anda terhadap Allah ini yang rendah sehingga sawangane ya mau onggokan daging sing kluyur-kluyur ngono wae, paham nggih. Iku ora kasuse sampeyan ora kasus kula, paham nggih. Paham. Itu kasus yang sampean alami, tidak kasus saya. Nah, kula ora melok-melok, paham nggih. Aku aja sampe dadi kawula sing model ngoten niku bilang mencari napa? Dalik. Jadi yang sekarang kelihatan kita sholat di masjid, kita tawaf di Ka'bah, kita wukuf di Arafah, itu akumulasi dari sekian puluh tahun, dari sekian sistem saraf kita, kesempatan nikmatnya Allah yang luar biasa. Sehingga harusnya terhitung mulai itu, paham ya, terhitung mulai. Sehingga dimulai desain kaki juga nanti ibadah, karena khotwatin yaktuha ilal masajid, langkah sing moro masjid ya dadekno ibadah dan sebagainya. Jika orang-orang sufi itu zaman di rumah ya nyaman ibadah, nanti ketika di masjid dia nyaman ibadah, ketika di Ka'bah dia nyaman ibadah, keluar dari Ka'bah lagi ya ibadah, orang malah berhaji ibadah enak ya ning Ka'bah, ning Jawa enak kabeh. Lha apa pangerane ganti? Utek kok elek. Apa pangerane apa? Pangeran sing ning Ka'bah bae sing dibidukani padha, paham nggih? Padha. Jadi nak malah ngono malah membeda-bedakan. Jadi sampai di soal memang kita secara syariat harus ke Mekah haji. Tapi setelah di Mekah ya pangerane Ka'bah ya Allah, ning Indonesia nggih napa? Allah ini sama ibadah sama nyamannya. Cuma memang enggak mungkin secara syariat haji kok ngubungi langgar berdoa niku ora. Ya sudah gitu. Engko kenaan panitiane dikomersialno. Utek elek mesti dikomersial. Paham ya? Makanya kata hikam, nikmat tertinggi itu nikmatul ijad. Dengan kita wujud saja. Jadi Adam itu membelenggu. Tidak ada itu dadekno kita ora iso bersak. Tapi dengan kita wujud, kita iso melok nyekseni kekuasaane Allah. Sebuah piye bentuke, sebuah piye kadare dengan kita wujud melok nyekseni kekuasaane Allah. Dan itu sing disebut walladzina amanu wa amilus sholihat, terusé ulaika humus siddiqun wasyuhada'u inda rabbihim. Orang-orang sing iman mesti dengan sendirinya jadi syahid, jadi saksi. Makanya Allah kalau ngitung saksi di Quran mulai mata kita, hidung kita, yauma tasyhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu, itu semuanya, mulai lesan, mulai apa semuanya. Mulane kula wujud ki seneng. Piye wae kula wujud Gusti iso nyekseni kekuasaane jenengan. Lah sing perkara kan juga gara-gara wujud durakani pangeran. Lha iku mulai perkara. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kenapa itu hebatnya Rasulullah. Makanya saya yakin bahwa Rasulullah itu juga pengajar ilmu hakikat. Tentu karena Nabi cara ngajarnya tidak melahirkan kesesatan kayak kasusnya Husain Al-Halas dan Siti
Sebetulnya sederhana. Kenapa Nabi bilang Sayyidul Istighfar itu dunia tidak dimulai dari kata astagfirullah. Sayyidul Istighfar dimulai Rabbi, Allahumma anta Rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani. Bukan dimulai dari kata istighfar. Kata Nabi, istighfar terbaik itu lafadznya ini, Allahumma anta Rabbi, jenengan pangeran kula. La ilaha illa anta, ora ana pangeran kecuali jenengan. Anta Rabbi, jenengan pangeran kula, khalaqtani. Pokoke piye jenengan kadung gawe kula. Resiko nek gawe kadang kula nggih maksiat niku. Dadi piye wae madun maksiat, rukin maksiat piye mergo kadung di munggo ora ono ya ora maksiat. Jadi kamane pangeran ya rada keteror, waduh. Istighfar model neror. Iku dari sarah-sarah hadis kok ono piye wae maksiat itu perkarane wujud. Meskipun piye wae taat ya krana Jadi cerita sebab pangeran. Gusti, piye wae jenengan kadung gawe kula. Tapi harus jujur. Makanya orang-orang yang pernah maksiat itu harus jujur kados kula. Nak niru kados kula. Dia istighfar itu jujur. Malah kula boten seneng. Muni astagfirullah kula boten seneng. Itu nanti menjadikan orang itu pesimis dan hubungan dengan Tuhan itu negatif. Kesane kita hanya dosa saja. Kowe nak wiridan asura ping 100 kula boten cocok. Ping 1000 boten cocok. Mun sampean kula ijazah, piye wae iki hadis sahih. Kata Nabi itu sayyidul istighfar, istighfar terbaik. Harus dicatat itu dawuh Nabi itu istighfar terbaik. Kalau sampai astagfirullah saja itu nanti kalau jenis-jenis orang yang kuper atau yang pesimis, ya Allah Gusti dosa tok kula tentunya dosa tok. Kapan kula saged jenengan tampa tobaté? Sehingga dekne bayangno pangeran nampa tobaté ya kangelan tenan. Terus dekne oleh istighfar nganti nangis sawangane wujude dekne penting. Padahal ya ora penting blas. Tapi kalau yang diajarkan Nabi ndak, cara ngendikan gini. Anta Rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, kula tetep kawulane jenengan. Wa ana ala ahdika wa ajika mastata'tu, selagi kula mampu kepingine kula nggih anut perintah jenengan. Dan yang saya paling tertarik itu kata gini, Abu ulaka binikmatika alayya. Cek gento kaya apa Gusti kula urip teng donya. Cek kula gento cek napa, kula tetep urip nggawa nikmate jenengan. Jadi tetap melihat positifnya dulu. Misalnya kowe tahu mateni wong, tahu zina, tahu maksiat apa saja. Piye wae kowe wujud. Nak kowe wujud tahu mateni wong, yo iso dosa nyelametno nyawane wong. Kaya kasus Sayyidina Umar. Ya Rasulullah, sebagaimana zaman saya kafir banyak merugikan orang Islam, saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak merugikan orang kafir. Begitu juga Khalid bin Walid. Ya Rasulullah, saya banyak membunuh orang mukmin, tapi saya bersumpah setelah saya Islam akan banyak membunuh orang kafir. Begitu juga sahabat-sahabat dulu. Artinya dengan kita wujud, potensi kita saat dosa itu ya iso apik. Jika cara ngendikan Abu laka binikmatika alayya. Piye mawon Gusti kula sowan jenengan tetep nggawa nikmate jenengan. Lho sowan jenengan dalam bahasa ilmu hakikat dimulai sekarang lho ya. Jangan salah paham nanti akhirat oke. Lho imam kan bahasa ilmu hakikat dimulai sekarang juga. Pengiran wujude saiki pontene sampeyan goblok paham. Lho sowan pengiran saiki paham nggih. Eling iki bakat ilmu hakikat. Aja medun kelas lho, iki bakat hakikat. Mudene mursid. Maksudnya ben gede-gedeke tambah tok aras, paham? Ben roh. Lu sowan pangeran mulai saiki. Sekarang juga kita sudah sowan Allah. Tentu kita kudu ikrar semua nikmatnya Allah yang sekarang juga. Abu laka binikmatika alayya, piye mawon Gusti kula tetep balik nikmate jenengan. Status saya wujud ini mergo nikmate jenengan. Gara-gara kula wujud nyekseni wujude jenengan. Akhirnya gara-gara kula nyekseni wujude jenengan nak maksiat ya sungkan. Wa abu laka bidzambi faghfirli, nak pas kula dosa ke jenengan sepuro mergo kula nu salah. Wong wis wujud kok durakani jenengan tapi kudu jenengan sepuro faghfirli. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Ora bakal awake dhewe disepuro ta ora penting. Lah kadang orang itu cara berpikir disepuro ta ora ya, ora disepuro ambun neraka. Nah disepuro ambun swarga iku goblok. Enggak ada Nabi ngajarkan gitu. Nabi hanya ngajarkan fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Yang hanya bisa mengampuni hanya engkau titik. Sudah awakmu ora usah bakas ora penting mu dengan telepon. Kenapa tidak penting? Karena tadi dimulai la ilaha illa anta, tidak ada wujud hakiki kecuali jenengan. Saya akan pernah menerangkan di sini. La ilaha illallah itu maknanya orang ana wujud hakiki kecuali Allah. Maknanya kan sederhana gampang. Langit dan bumi itu pernah tidak ada, berarti berstatus ada. Agame langit bumi dimusnahkan oleh Allah dengan langit bumi diwujudkan.
Setelah langit bumi diwujudkan juga wujud dalam keadaan rentan. Wujud sing ora hakiki, wujud sing dalam keadaan batil. Karena setelah wujud itu dilenyap. Berarti zaman Adam ya Adam sing iso diwujudkan, zaman wujud ya wujud sing iso diadam. Lah wujud sing ngene iki tanpa eksistensi, tanpa napa? Eksistensi. Lho bahak saiki wujud, tapi ora roh matine kapan? Ora iso ngatur awake dhewe. Zaman aku wujud ya ora karepku dhewe, engko aku mati kapan ya ora karepku dhewe. Lho wujud model apa ngene? Ora wujud-wujudan. Matun zaman rong wujud ya ora karepe dhewe, bar wujud ya ora karepe dhewe. Matine kapan ya ora roh, nasibe piye ya ora roh. Lho wujud ora roh awake. Dhewe iki jenenge wujud-wujud sing rentang. Lah wujud sing rentang disebut wujud imkan. Sing Allah wajibil wujud. Lah nak berhubung kita rentan ya sudah. Nah iku sing dimaksud wong hajat kullu shay'in halikun ila wajh. Hakikate liyane Allah saiki lak wis rusak. Mergo wujud kok ora iso ngurusi awake dhewe, wujud rusak ta wujud tenanan. Wujud sing wong wujud ora iso ngurusi awake dhewe, ora iso ngurusi eksistensine. Lah berhubung wujud ngene iki wujud iso diadamno, sangka Adam diwujudno jare wong hakikate liyane Allah ora ana kabeh. Maksudnya ora kabeh wong kowe wujud-wujud dhewe ora iso nentono awakmu. Zaman wujud ora melok-melok, kok zaman mate ora melok-melok, swarga neraka ya ora melok-melok. Lah nek ngono mulane nek ape mati ora ana hadis ngajar Gusti kula lebono swarga. Kon muni Allah, Allah, Allah. Lah cuma kadang kita ini ngati kita nggih tapi swarga ta neraka. Ya men ngono dipikir. Enggak ada ajaran Nabi mangkana akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. Allah saja atau la ilaha saja orang bakas awak, paham nggih? Mulane kula yakin saya nanti mati itu dalam kemegahan. Mergo aku naudzubillah tenan sampai aku mati bakas awakku. Anak kula seneng tak kandhani bojo kula. Pokoke aku nak mati ngene lho, Dik. Semoga mati nek saya dipendem itu penting. Nah, jenengan kan niku lho Gus, santrine akeh ora dikandani, ora usah dikandani. Yang wulan berikutnya ngaji prei kiye mati hebat. Asline ayo rapi. Loh, mau cuci sing murah mungkin. Gila ning ndi. Gampang kok repot. Senengane kok napa? Karena orang hakikat itu tahu wujud yang sekarang itu wujud yang halik, wujud yang rusak. Karena untuk mempertahankan wujudnya sendiri tidak bisa. Makanya orang-orang hakikat maknanya orang-orang wujud hakiki kecuali Allah. Mereka wujud yang saiki itu madun wujud ya ora melo-melo. Cara dene oleh milih anak SP aja. Lha apa milih anak bapak sing ora mari sidonya. Misalnya sing santri ya milih dadi anak iki terkenal to. Lha apa milih anak iki musala pencen. Milih bapake wel ora iso. Padahal kok kecewa iso, lha kurang ajare kan. Wong milih ra iso kok iso kecewa. Kudune ditampa. Oh, rekom. Mulane wong bangga mek nasab yo goblok yo keliru. Wong dekne ora sing milah kok, Bang. Loh, dia ditakdir dari bapak iku ben kiai iki dene sing milah apa takdire pangeran. Takdir sih bangga. Mulane kula anak sapa ya bangga. Cuma pangeran ra mentolo ngoten mawon. Tapi kula njen boten bangga ben nasab nggih biasa. Nah, anak kula undang kula ya bapak. Mulane tamu-tamu bingung, keluarga-keluarga sing biasa nyai. Apa yang dalam anak saya itu bingung. Apa siapa? Latihan nama. Semua angking biasanya nih mas, kalau tak paham cekek. Anak pulang undang ibu apa? Soalnya awaman nonton makmun. Yang wujud rahakiki aja. Tak tahu. Kalau saya halikon ilah, ini pengertasan. Lah dengan demikian, makanya itu. Kemudian langit dan bumi ngendikane kitab niki, langit dan bumi kabeh ku nggo kebutuhan jisime manusa. Lah jisime manusa iki sing ngebeg-ngebeki langit mbek bumi. Nak rohanine wis sampe pengen. Maksudnya ngeten ngebeg-ngebeki langit bumi. Saiki ana bank pirang-pirang ngebeg-ngebeki gedung. Iku yo gara-gara wong ndak butuh utang barang. Ruhe sampean ra butuh utang. Akhire Allah gawe buah-buahan mergo manusa didesain duwe weteng. Paham nggih? Apa gawe bensin mergo manusa tengane keluyuran nggo mobil. Pokoke pangeran nuruti jisime manusa repot. Napa? Gara-gara wong mangan tanduran, mangan buah-buahan Allah kudu gawe udan, gawe bumi subur, bariku gawe selem, gawe bensin ruwet. Mulane dari ilmu hikam jisine nemu ngel-ngelo pangeran. Jisime manusa ngel-ngelo pangeran. Mulane dari hikam innama wasi akal kaunu min haitsu jismaniyatuka. Sing amen urusan donya asline jisime. Ya saiki ayo pangeran gawe apa? Gawe buah-buahan go manusa.
Tapi konsekuensi dari pengiran nggih buaban kudu gawe udan. Mergo wit iku iso urip nek wonten apa? Udan. Lah go ngalir udan kudu Allah gawe sungai. Dadi kerepotan ngurusi jisime manusa napa? Repot. Sebab itu mungkin sekali sebelum ada langit dan bumi, roh manusia sudah diciptakan mungkin karena tentu roh ini tidak butuh elemen sing jenenge langit dan bumi. Mergo alam roh tentu tidak butuh itu semua. Mulane ketika ning Quran nak jisim iku cek mintinen. Ya nak jisim sampeyan. Khalaqnal insana iku cek min solsolin kama emas don to mintinen, sangka lemah. Tapi kalau roh istilah Tuhan wa nafaqtu fihi mirruhi, istilah Quran mirruhi. Mulane roh di misteri Tuhan sampai somben. Wa saluna ka anir roh ya kulir roh min amri rabbi. Kalau jisim jelas masih minatin. Tapi kalau roh min amri rabbi karena istilah Quran wa nafaqtu fihi mirruhi. Manusa yo ruhe kok aku ya. Ya cuma sing nerangno Kanjeng Nabi ora dadi aliran sesat. Barang sing nerangno Husain Al-Khalat dadi jenar dadi kasus. Tapi ilmu hakikat ini harus saya jelaskan dan sampean enggak perlu salah paham. Karena memang enggak paham, salah paham ora beda paham. Paham. Loh saya sering ngomong sama yang ngaji saya, Anda boleh berdebat dengan saya, sarannya salah paham. Tapi kalau enggak paham dengan yang paham ya ngaji. Ora paham kok muni salah paham. Salah paham ora padha akeh referensine. Ngajine padha akeh ngalime udah-udi. Terus debat salah paham macam menapa? Ngalime ra bandeng. Gus kula kados mboten cocok mbek dawuh jenengan. Mesti nek eling kula ngeten. Tak takoki lah entuk ilmu ngono sing mbok bantah ilmu sapa iki jenengan ya wis lereni. Malah mriki disebut innama wasi'akal kaunu min haitsu jismaniyatuka, yang berhubungan dengan alam itu jismaniyatuka, tapi walam yasaka min haitsu subutu ruha niyatika. Alam ini tidak bisa memuat kamu dari segi roh kamu. Dari segi roh. Mungkin sama tak ceritain, aku pengen ora pati maksiat teman-teman. Misalnya sing seneng wong wedok ya ora nganti zina, sing seneng nyabu ya ora nganti ngombe, sing seneng mateni wong ya ora usah kekerasan. Alam roh itu mudah sekali taat. Kowe nak seneng cawe wedok, guyu-guyu ning kamar wis nikmat. Dadi alam roh selerane sederhana. Pangeran sik pinter gawe wong kok ayune ngono. Ya seneng wis. Di alam jasad kurang ajar, nak ra ngeloni ra lega. Bolak-balik separi zina tenan iki alam jasad. Alam roh bodorane gampang, dicatu atu gampang. Wis guyu-guyu kok pengen tadi roh kene bocor di sini cukup. Mulane dari Kanjeng Nabi, alam roh ku alam sing dijak taat iku gampang. Mergo dekne robbaniyun, bersifat robbani, ketuhanan. Gampang sekali. Sumari kurang ngajar tuh alam jis. Gampang. Sampai tak ceritani iki ape bisnis di Jakarta banding Malaysia. Wadah nang kono kulit bangunan. Iku sedurunge entuk dhuwit. Nah alam roh wis seneng. Cita-cita kepengine Malaysia nggo duwe akeh, badhe akeh tuku sepeda motor, rabi bunga desa lu seneng. Dadi alam roh gampang syukur. Guyu dhewe ora entuk apa-apa wis seneng. Tapi nek alam biasa tuh kurang ajar tenan. Ngono ora entuk dhuwit tenan yo ngrumu tenan. Rabi ora ngeloni tenan yo ora lega tenan. Alam biasa tuh ngel-ngel wong. Paham nggih? Mulane jarene wong kamu alam jasadmu sing rusak kuwi alam napa? Jasad. Lalu kalau alhamdulillah, ulama itu yang waras, itu yang kuat rohaninya, dibanding jasmaninya. Malah kados kula niku kumpul tiyang ya nje dhewean nggih. Kula lunga dhewean nggih santai. Kula biasa dalu-dalu teng terminal Solo. Mulai ro wong macem-macem, mulai wong nakal wong lagi santai. Nggih kula pikirane sederhana. Niku cara syariat wong nakal. Tapi kula perlu takok kenapa jenengan gawe niku. Lah ana jenengan takok kula gawe gunane apa ya padha ra jelas itu. Mane wiridan paling mati subhanallah maha suci jenengan. Kowe ora usah takok kenapa apa gawe lonte, gawe wong nakal, gawe maling. Lah ora takok pangeran kowe napa gawe kowe ora jelas. Fungsine ya ora jelas. Misale ke GR, fungsi kula wong kiai yo ndirekno barang hak, gugur barang batil. Lah saiki ana sing zina berarti kowe ndirekno barang hak wis gagal to. Kowe yo melok ga? Kowe yo melok apa? Wong padha gagale ada protes. Mulane kalau dadi kiai pede, cek wong darani gagal cek ora anggere aku cek nak pangeran Allah cara aku ra gagal. Wes mate ana wong kok tak kula paling aman. Engko tak kok tiyang jenengan dadi kiai ngrasa sukses ora? Ya sukses. Tapi
Agar aku cek iman, nak pangeran Allah, cara aku ya serah gagal jadi manusia. Asyhadu alla ilaha illallah. Kanjeng Nabi resmi dawuh ngoten tok. Mangko la ilaha illallah mukhlishon biha qalbu dakhalal jannah. Angger wong kok ora gagal dalam bersaksi la ilaha illallah tetap dakhalal. Karena itu tadi, dengan kita wujud pasti bersaksi. Piye wae sistem tubuh kita wujud mereaksi. Mergo ana rasa artinya bersaksi. Berarti alam kita disebut alam syahadah, alam sing melok-melok nyekseni keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu harus kita syukuri. Mulane dari hikam nikmat tertinggi adalah nikmat wujud, karena dengan wujud kowe iso nyekseni kebesarannya Allah Subhanahu wa taala. Cuma alam jisim lho sing dadi masalah. Nah alam rohani ku gampang, jisim lho. Lho nggih sing butuh nganti kowe diutang akeh ora ngurusi wetengem lah. Rohem ora butuh utang, paham nggih? Nganti ana wong macem-macem ngloni wedok sing butuh rohem tak jisenem. Padha. Wong kowe misoi wong ning kamar bolak-balik ya surga, tapi nak jisem nak rong jotos tenan ralet. Ora. Ajane gampang. Wali-wali dhisik ku ya rada kacau. Nak mangkel mbek wong diempet. Nah dene alami roh akhire gawe hisab lah malah repot. Mergo jotos gak gelem tapi gak ngumpat gak lega. Ngumpate dikonsultasine mbek pengenan dadi hisab. Akhirnya mandi tenan bar musuhe. Wah, wadah wong tenan. Mergo wali ku nak ngumpat dikonsultasine mbek pengenan. Paham ya? Mereka nak pilih pantas ke wali kok jotosan kan jurang. Nah itu asal usulnya gue. Mereka hidupnya hidup rohani. Jadi nak kue kan misalnya wong jusmani mangkal be wong mbok parani mbok jotos wali kan jurang mungkin. Wong ngalamin dene ke alam jusmani. Paham ya? Terus lewat ngaji ini jenengan kudu syukur. Ini bulan Muharram. Dengan kita wujud saja itu sudah nikmat yang luar biasa. Lalu kalau ingin matur teng kiai-kiai teng daerahku. Kalau nggak berjumatan itu langsung rata wiridan. Dia nak sing wiridan, ben wiridan sing ora ya ora kula pun ngomong. Saya bilang sama tokoh-tokoh begini loh. Saya itu bukan sombong tidak mau wiridan. Bu ya, kita ini jujur. Yang berjumatan wiridan di monggo. Tapi istilahnya Joko sing berjumatan wiridan eling pangeran. Sing berjumatan tengok-tengok jenenge eling pangeran ning jero masjid. Lah sing berjumatan bubar ya eling pangeran ning dalan, paham? Paham ya? Jangan katakan yang sekarang bubar kemudian ndak eling pangeran. Aku ya ora potongan wis bubar lah eling pangeran. Mergo ittaqillah ya kai sumakunta. Padha wasguru wong di mana toh? Boyo bosok latihan khusnuzon. Sabda itu banyak yang nangis. Saya tuh ingin kita ini dilatih dengan bahasa-bahasa Rasulullah. Dulu ketika Nabi itu berjumatan, ketika Nabi faida qudiyati sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadlillah. Kowe nak berjumatan bar langsung bubar. Makanya di Mekah itu tidak ada orang wiridan. Tapi wong Wahabi ya kebablas. Rumangsane ayat fantasiru fil ardi ora oleh wiridan. Yo goblok padha napa? Goblok. Tapi sing bar salat maksa wiridan yo goblok. Nek maksa lho nggih, nek karep-karep dhewe ngilangi bingung monggo ya urusane masing-masing. Mak paham. Loh tapi kalau yang adil lu kayak saya itu adil persis bahasane Nabi. Nabi itu sempat mendikan ngeten. Siapa yang setelah salat ini ingin diam silakan. Waman aroda ayan sorifa kalian sorry. Yang ingin bubar apa? Lah ketika bubar dewe pengiran fantasiru fil ardi. Misalnya bar Jumatan, orang yang petani ke petani, ke ladang, sing punya ternak ke ternaknya. Tapi kalau orang itu mukmin kan wabtagu min fadlillah. Ya Allah Gusti kok jenengan ngaji kula ternak. Eling pangeran, cuma ilinge dekne saiki ning ternak. Ya Allah Gusti jenengan maringi kula pari, ilinge dekne ning sawah. Paham gitu? Lah kula ulama bar Jumatan mulai buka sahih Bukhari malah macam meneh. Malah lebih seru. Lho artine lebih seru cerita-cerita tentang Bukhari ra Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi macam-macam. Jadi petualangane lebih nopo? Wah aku malah nanti mau urusan pari ben ternak, kelasku para nabi. Lha nek Jumatan sinau teng pondok di depan umum. Kuwi ora bosen sinau. Gak. Dua lagi ora bosen ngurusi sapi ya. Jadi harus dilatih. Cobalah kita ini berpikir secara arif. Sing bar salat wiridan niku jenenge eling pangeran ning kono. Paham nggih? Sing bubar eling pangeran ning kono. Paham nggih? Dan itu bagus, sama-sama bagus, tidak apa-apa. Jadi ketika fantasiru fil ardi wabtahu min fadlillah Allah disebut. Wabtahu min fadlillah golek rezeki Allah disebut. Sing mari perkara kan golek rezeki, wetengku ben warak, uripku ben enak. Iki sing mari kabeh ku amen bakas weteng
uripku ben enak. Iku ora ana awoe blas, Pak, ora ana awoe. Semari kasus kan awoe ora disebut gitu. Ora apa bumine Allah, rezekine Allah ora tau disebut. Paham nggih? Jadi sebetulnya enggak ada masalah. Benar kados kula niku kepengin kula, wong Islam wis pokoke eling pangeran. Ini carane eling macam-macam. Misalnya kados kula macul ora pantes ora di sawah. Berarti macul wong malah gasap. Ape buka toko yo bingung, kiai biasa sedekah malah dojo gratisan malah repot. Wong kiai nek koperasi mesti bangkrut. Nanti si Joko sungkan dia Gus Kamen bangkrut ya. Oh, ora bangkrut. Nah, aku ikhlas ya berarti aku malah suka ning akhirat ta iki. Kiai kok jawara hitung-hitungan dunya. Nek aku operasiku bangkrut aku ikhlas berarti sugeku coba ning akhirat. Iku nak cara wong syariat, suge ngenteni nang akhirat. Nak cara wong hakikat malah mulai saiki wis suga. Malah luwih gampang. Hebatnya Rasulullah itu di situ itu. Jadi ketika Nabi wiridan di masjid itu yang ikut ya diarani eling pangeran di masjid. Tapi yang bubaran saiki do dagang dan di ternak atau di kebun itu jenenge eling pangeran wa tahu min fadlillah. Allahnya disebut kamu carilah rezeki Allah. Berarti bahasa yang sebenarnya kan ya dia ingat Allah. Sing ingat Allah model tek-tek ya kaya madun iku ya ilingi wiridan. Kok sing bubaran yo eling napa? Wiridan, cuma carane ning dalan-dalan. Malah luwih akeh seksine to, sak dalan. Napa sak dalan? Sampeyan tak ceritani ya, ini yang kisah nyata, yang ada hadisnya ya. Suatu saat Nabi Musa itu tanya, "Ya Allah, saya ini di surga bersama siapa?" Iya, jare Musa. Nyongkone Nabi Musa itu ya dia karena levelnya Nabi papan atas ya nyongkone padha nabi ini. Jebule didudono pangeran itu seorang tukang kayu. Napa jenenge pedagang kayu bakar. Ya saurip-uripe orang itu ngambil kayu di hutan terus didol teng pasar. Yang sulus sepertiga digo ngurmat ibuke, yang sepertiga digo sedekah. Yang sepertiga go modal. Lah dene setiap ape berangkat tuh roti atau ikan digantung. Mergo ibuke wis lumpuh. Ibuke menapa? Wis lumpuh. Ya gitu saja ibadah. Nabi Musa karena dia nabi ibadah yo ning masjid. Ada ini ibadah ya mek kayu ning alas, didol ning pasar, sedekah ngurmat ibuke. Bagi Tuhan ya sama. Mencara pangeran ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Lho itu kan hadis sahih itu ketika kanjeng Nabi kabeh bumi ku masjid. Bagi orang sing eling pangeran di mana-mana kabeh bumi napa masjid. Ju'ilat lanal ardu kulluha ya to hadisnya ana kulluha. Masjid. Dadi ra perlu rebutan masjid sing ana tongkate den paham mergo kabeh. Lho kula nanti ditakleti. Gus, kenapa ora tau ngimame masjid? Dari sapa ora ning masjid? Aku ning dalan-dalan dadi masjid ta. Malah masjid itu lho opo. Mergo dawuh Nabi, ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Kabeh bumine Allah hakikate nggih napa masjid. Tentu carane eling wong iki ora kaya Nabi Musa. Dene golek kayu niate anut perintah itu. Mergo dekne piye wae? Di otaknya dia, di hatinya tetap Allah. Gusti kula golek kayu mergo perintah jenengan kan birrul wali. Kula dagangan mergo perintah jenengan niku ora oleh maling. Saya tuh masih ingat bapak saya. Bapak saya tuh seneng maruk. Bahkan pada perempuan-perempuan yang secara adat santri tidak nutupi aurat. Gamane wong wedok rokan biasa. Itu banyak kiai yang nganggap bapak itu kontroversi. Zaman bapak. Ketika bapak saya tanya, umumnya kiai syariat nak marung kan muruah itu ora pantes. Tapi bapak itu seneng. Mbok bar daring dalam kok nang dalan itu maru, asal dhewe kathah di baru. Pokoknya hobi deh. Itu pernah saya tanya. Lah ya leh, wong duwe warung, iku wong sing regani Kanjeng Nabi. Dekne nganti dagangan iku mergo yakin nak nyolong ku haram. Lu darani nyolong haram ku ra yo ajarane Kanjeng Nabi. Ajarane sinten? Berarti ekspresi dagange dekne mulai ngubah piring, mulai nglayani pembeli iku yo saking kepingine nglakoni syariat Nabi iku untuk rezeki ora lewat nyolong, ora lewat adol awake. Paham napa? Iku yo bagian dari syariat Nabi. Lah wong nyangka syariat Nabi pidato ngiyai iku ya iku yo bagian dari syariat Nabi. Tapi orang-orang itu juga dalam syariat Kanjeng Nabi. Saya itu harus betul. Dan saya angen-angen ya begitu. Coba sekarang, orang muslim kebanyakan nanti direwangi dagang karena ingin menghindari maling. Lo ingin menghindari maling itu ajaran sapa coba? Kanjeng orang sedang melakukan ajaran Kanjeng Nabi kok kamu kritik hanya karena dia marung.
Lan aku bilang yang sedang tarawih nggih monggo karena dia tarawih. Sing saiki adol bakso satpam nggih monggo. Pancen tekdire dene adol bakso satpam. Wong dene nganti adol bakso satpam mergo anut ajaran Kanjeng Nabi nak nyolong ora oleh. Cuma dene anute saiki tolakul halal golek dagangan anutem saiki tarawih nggo kegiatan. Mergo ya campur bingung barang nak tarawih dari ayam. Meneng nak tarawih napa? Sehingga ulama itu harus menghormati semua proses sosial ini. Jangan sampai jadi ulama sing apik sing tarawih, nek ora tarawih elek apapun alasane elek. Lho ke pangeran tapi ngukum-ngukumi. Rumah aku sing pangeran Allah ora kowe, paham. Pangeran sitok wae, kowe ora usah melok-melok dadi napa? Mane kula pun bola-balik matur. Kula nu tarawih mesti ana sing ora tarawih. Ya ning omah. Nggih biasa nggih kula tunjukno bahwa saya menghormati siapa saja. Paham ya, ini kalau terusakan. Dengan sistem begini maka enak semua, sama-sama enak. Jadi jangan katakan yang tidak wiridan di masjid, kemudian kamu katakan tidak ingat Allah. Mulanya ini suatu saat, Kanjeng Nabi itu sholat. Ketika beliau sholat ini hadis sahih, beliau dengar nangisnya anak-anak. Nabi ngendikan, aku mau sholatku kepengen suwi. Bareng krungu cah cilik nangis tak cepet no. Nak menawa cah cilik iku ibuke melok jamaah. Ketika setelah sholat ibunya tuh langsung lari. Nabi ya seneng. Mergo cara Nabi wong iku ya eling Allah. Tentu perintah Allah ning gone ibu adalah secepatnya ke rumah nang nyusui bayinya. Coba kalau kebaikan kamu pakemkan, sing eling Allah sing tengok-tengok ning musala, sing mlayu ora. Paham ya? Itu bahaya sekali bagi Islam, paham ya? Mestinya kowe ngomong sing tengok-tengok ya eling Allah, sing ibu-ibu nang mlayu ngurusi bayine ya eling. Cuma eling ning kono iku ning kono. Lane mulai saiki latih. Umpama ana dawuh sing berlebihan, "Mane salah wirid apa kal kirit." Wong sing ra wiridan kaya kethek. Iku omongane sapa? Nak ngene bener sing ra eling pangeran iku pancen kaya kethek, tapi kadang kok kethek nang eling pangeran ta. Kok kethek makhluk ya apa? Kowe kok ora nak kethek ra eling pangeran. Wah, malah gawe-gawe. Kowe kok ora nak kethek ra eling? Apa kowe paham bahasane kethek? Lah nek paham malah tak curigai kancane. Malah repot ora usah ngono, paham ya ora usah. Rasulullah itu hebat betul, beliau itu gentleman, beliau itu nabi loh, panutan tapi gentleman. Nanti setelah sholat yang ingin wiridan monggo, yang ingin bubar, karena tidak ada vonis yang bubar dianggap tidak ingat. Terus yang kedua, dan ini termasuk hadis sahih paling populer. Nabi zaman Sugeng sering ngendikan, khairul qurun qarni. Periode terbaik adalah periode saya. Itu periode ini Nabi dan para sahabat. Tapi Nabi sempat ngendikan, dan periode itu yang terbaik adalah Uwais Al-Qarni. Uwais sinten? Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu jadi legenda dalam ilmu tasawuf. Jadi ketika Nabi ketemu Sayyidina Umar, ya Umar, saya ini punya umat yang luar biasa disayang Allah. Dia itu orang yang terbaik di angkatan kamu ya. Dia itu orang yang terbaik di angkatan kamu. Dan kalau kamu ketemu dia, fasalim, salam dari saya. Terus dari Sayyidina Umar, terus kula roe seputi ya Rasulullah. Dia itu punya penyakit baros, fa'adhabu wa ila qadri dirham. Pokoknya dia pernah punya penyakit baros, terus Allah hilangkan kecuali kadar dirham, fikati bil aisar di sini. Setelah Umar jadi khalifah, ya setelah Sayyidina Umar jadi apa? Khalifah. Ya beliau mimpin dengan adil, beliau mimpin dengan bijaksana, dan itu bentuk ingatnya Sayyidina Umar sebagai khalifah. Perlu dicatat, itu bentuk ingatnya Sayyidina Umar pada Allah sebagai khalifah. Anggerono tamu itu ditakok itu, apa ada kamu dari Al-Qarni? Tamu-tamu sing wis potongan raine mencorong dulu dibuka iklambine Mbak Umar. Ya macam-macam ya ana sing mulus ana sing kudisen pokoke ora kaya disupati. Dadi walhasil suatu saat tenan Uwais Al-Qarni iki sowan teng Sayyidina Umar. Karena wajah-wajahnya simah itu artinya malakah, auranya itu sudah kelihatan. Umar terus didelok sesuai alamat yang diceritakan Rasulullah. Apa Anda Uwais Al-Qarni? Naam ya Amirul Mukminin ya. Sayyidina Umar nangis minta didoakan. Kamu harus mendoakan saya. Tidak ya Amirul Mukminin, kamu itu orang terbaik. Karena kamu pemimpin yang adil. Tidak, kok gelis. Terus akhirnya Umar nganggo jurus pamungkas. Ini yang merintahkan Rasulullah. Dongo. Lah dongane lucu sekali.
Ya Allah, jadikan ini pertemuan terakhirku dengan Umar. Wah, malah meriang. Umumnya wong kenal presiden kan bangga. Mereka kenal presiden. Nah, si Umar Al-Qarni jaga problem, jaga hijab. Selama ini kenal saya sama Allah langsung, kenal Umar udah jaga problem. Saking parah gitu pengira. Mulane kula nganti sakniki nggih ngelatih. Kula termasuk kiai sing ra baga kenal sinten mawon. Dan saya latih memang saya latih. Tapi yo men dicoba ya pengiran. Yo ono bupati Sofwan, wakil bupati DPR yo nasib kula ya rada elek. Wis ora gelem cek dicoba. Lah iki lho ya alhamdulillah kok cek nganggep makhluk iki. Ternyata apa ini yang perlu dicatat. Umar itu sebagai khalifah, dialah yang bikin acara tarawih. Perlu dicatat, dialah yang bikin acara tarawih. Pertama beliau bikin acara tarawih 20 rakaat itu diimami Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab adalah sahabat terbaik, termasuk 4 sahabat terbaik dalam hal ilmu Quran. Ini Ubay bin Ka'ab, Abdul bin Mas'ud, Mu'ad bin Sinten, Jabal Sayyidina Ali. Terus ditambah Utsman, dan pokoknya termasuk 4 yang terbaik. Uwas itu buat derek. Ternyata dia hidup di suatu perkampungan pedalaman. Mau angon wedhus, Ro'il Ghanam, dia itu angon wedhus. Saurip-uripe angon wedhus sampai tukang adol kayu bakar, digo ngurmat ibu juga sama, digo ngurmat apa? Ibu. Tentu orang kaya ini kan nggak bisa disifati tidak eling pangeran hanya karena dia tidak terawih, tidak ikut ke masjidnya kan enggak. Toh oleh Rasulullah disifati khairul qurun, orang terbaik. Toh perilaku sosialnya ora tau wiridan, ya ora tau kumpul ngomong di masjid. Dia sendirian rumah ibu. Itu menunjukkan bahwa untuk berstatus zakirullah, untuk berstatus ingat Allah, enggak harus dengan format yang kita tentu. Umpamanya kita tentukan, wiridan dari wala ora 1000 ora ono gurune. Sing sitok muni 3000. Sing sitok muni gedhe kudu ngene. Iku ajaran konzi. Nggak ada ikatan-ikatan gitu enggak. Bahwa guru tertentu punya panduan tertentu ya monggo karena orang itu terbatas sehingga panduannya juga terbatas. Tapi Islam jangan diajak ke terbatas itu. Islam harus tetap luas. Larang nak ngomong be mursid. Nak jenengan terbatas aja tiyang to. Nak Islam tetap rahmatan lil alamin. Ora ono Islam rahmatan lil jamaah jenengan mboten enten namanya. Malah Qur'ane ganti mengke. Islam harus rahmatan lil alamin artinya ya jangan kelompok Anda saja. Sing ora kelompokku sanate mung kotek. Nah sing dekne ora mung kotek. Dia dengan mental demikian itu tidak seorang mursyid. Seorang mursyid kudu ora kasut ora drengki. Mestine sing liwat aku ya apik. Sing liwat aku nak gurune luwih apik, ya luwih apik. Paham? Nak muni ngono ya meriang. Sing liwat aku ya apik. Sing liwat liyane aku kok luwih apik, ya luwih apik. Ya tenan. Artinya biar sampean tahu ya, dari ngaji ini sampean tahu. Langit bumi semua diciptakan untuk manusia. Saat manusia itu ingat Allah lewat proses-proses itu, ya jadi walinya Allah. Jangan dibatasi tadi dengan aturan yang kita ciptakan sendiri. Anu kula mun kodho mbek bojo kula, Dik umpama sampean aku mati, kok orang mengenang saya hanya karena saya hidup sederhana itu sudah cukup. Ora kepengen dikenal dadi ulama top, ulama alim. Mus karuan ngalim, serasa dibekas-bekas, jadi kenal diakoni ora kadung ngalim terus. Nah, ono sing drengki ora urusan, pokoke wis kadung napa. Ditrengkani yo kompetisi secara fair kan gak masalah, malah apik to dadi ana kompetisi kali. Tapi yang jelas saya ingin dikenang, kula kepengin golek ridane Allah lewat itu. Biar orang tuh terlatih dekat Allah di mana saja dan kapan saja. Itu saya itu ingat dawuh Bapak. Saya lah wong nganti ning pasar gawe warung, nganti dagangan ora saking kepingine gak nyolong. Lho wong ora kepengin nyolong ora ajarane sapa? Ora ana ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, ibadah terbaik itu apa?" Nabi jawab dagang. Kata ulama-ulama tafsir maksudnya ora kok kudu dagang, nyatane Nabi kadang jawab aziro ahtani. Maksudnya ngene lho Nabi. Piye wae cek tani cek dagang itu bentuk perlawanan terhadap golek rezeki lewat maling. Paham ya? Paham ya? Dan itu bagian dari syariatnya Rasul. Khusnudan mbek wong ya ora iso. Rumangsane apik mau pengajian tok. Iso pengajian ya baru kaya wong ngono iku urun. Malah sampean rapie terlambat. Wong wis apik cepet sedekah ning jenengan malah jenengan ora sedekah ning mereka, Pak. Malah dhisik mereka. Wingi wonten mubalek sowan kula, pidato cerita di depan umum cerita. Kula niku bae sering pidato lah nak ngaji kula kalian Gus Bak niku guru kula. Tapi ra ngarah wong piyambake niku nganggep pengajian niku dari ngajine wong cilik. Jadi ini jujur pidato teng podium. Kula nggih boten teko. Jadi tiang-tiang do cerita sowan kula cerita.
Lah ya apik dene nek cek ngakoni aku gurune ya apik, tapi dene ra nglakoni fatwa aku. Sekali-kali ngibadah sing rapati entuk kuat ta ora. Meriang Gus nak niku. Nah ini betul, ini ngaji betul ya. Jadi setelah kita ngaji kayak begini, langit bumi diciptakan untuk manusia, manusia diciptakan kanggo ibadah sang Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi desain bumi ya, desain bumi yang ada air, ada api, ada tanaman, ada beberapa aneka ragam sebenarnya didesain untuk kepentingan manusia. Tapi manusia roe mangan tok, ngombe tok dan sebagainya. Nah, ini sing mari Allah murka. Padahal sebenarnya Allah bisa didekati saat kita makan, saat kita ke WC, bahkan saat kita jima. Mulane Nabi itu sampai ngendikan pas jima ya ono dongane bismillah wa majani ibn setan maruza. Nah, ape mangan ya ono dongane. Ape ning ngising ya ono dongane. Ini bukan urusan donga. Bentuk ketergantungan manusia sing pilihan sampai Allah Subhanahu wa taala. Mulane itu diekspresikan Abdul Qadir pas mlepuk Abdul Qadir dan saya pernah menjelaskan di sini. Dan ini yang menjadi masalah bagi orang-orang tertentu, terutama Muhammadiyah Wahabi. Tapi saya jelaskan di sini. Mergo wong eno yo mau cetok tapi ora paham. Niku yo padha wae. Si Abdul Qadir tahu ngendikan gini dan itu mlepuk kesane itu nubuah. Kesane napa? Nubuah. Fawwah ma akaltu hatta qila li bihaqqi alaika kul. Wa ma syaribtu hatta qila li bihaqqi alaika isra. Jadi Abdul Qadir, aku lho orang tahu mangan. Nak nganti untuk titah kok pangeran, hei Abdul Qadir, atas namaku kowe saiki mangan. Dan saya tidak pernah minum kecuali ono titah kok pangeran. Hei Abdul Qadir, atas nama titahku kowe kudu ngomong. Kesannya kan nubuah. Wahyu itu kan sudah terputus zaman Nabi Muhammad. Tentu ketika si Abdul Qadir ngeklaim ada wahyu, kesannya Nabi Abdul Qadir buat. Penjelasannya adalah ya kayak penjelasan saya tadi. Kanjeng Nabi baca apa saja itu bismillah. Mau makan yang kelihatan mudah juga baca bismillah. Karena orang kayak Rasulullah, kayak Abdul Qadir Jalani, sekedar makan ngambil nasi, itu tahu betul bahwa yang menggerakkan tangan saya ini Allah. Enggak ada artinya saya ingin tapi Allah tidak menggerakkan. Semua fasilitas yang saya pakai itu Allah. Sebab itu saya bisa makan itu ya bismillah karena pertolongan Allah. Nah, maksudnya Abdul Qadir sebenarnya hanya begitu. Dia itu tertanam sekali betapa tidak mudahnya makan kecuali karena pertolongan Allah. Betapa tidak mudahnya minum kecuali pertolongan Allah. Kalau kita kan minta pertolongan Allah itu misalnya setelah ada gempa, ada tsunami baru minta pertolongan Allah. Karena nganggepe iku sesuatu sing hanya Allah yang bisa. Tapi nak mangan rasa Allah wis iso. Perasaan enggak? Lah iku sing mari sirik kopi. Nggih, sawangane nak mangan rasa Allah wis iso. Lah orang-orang mukmin tentu begitu itu kriminal. Majo mangan tanpa pertolongan Allah ya ndak bisa. Mulane jare wong hakikat kan nak nyingkat to ngono. Quran dikumpulno ning surat Fatihah. Surat Fatihah dikumpulno ning Bismillahirrahmanirrahim. Cek gak trimo. Bismillah dikumpulno ning bak etok. Lho, bak mau titik etok aja. Mergo titik watire nuktatil wujud. Napa nuktatil? Titik wujud. Awal dari wujud. Mulai disingkat ba iku bi yakunu ma yakunu. Bi sebab ingsun Allah yakunu ma yakun. Karena ingsun Allah terjadilah apa yang terjadi. Dengan demikian kuat tauhid kuat sekali. Sehingga masalah makan yang sederhana ya bismillah, masalah minum yang sederhana apa? Kalau kita kan tidak minta pertolongan Allah itu kalau ada gempa tsunami karena kita sadar kita tidak mampu. Padahal hakikate fi ilmillah kowe mangan lah ora mampu, minumlah ya ora. Sehingga tetap butuh artinya kamu sebenarnya bisa jadi wali lewat jalur-jalur ini, mangan tapi bismillah. Tapi weteng nak elek kan tambah mangan tambah gelegean. Jadi sebetulnya untuk jadi wali itu udah harus misalnya ngalim saya kaya kula kaboten ngene niku kerepotan. Kerepotan. Wong critane Nabi wali ora sing mau bakul kayu bakar ya sederhana tapi memang bi aku rumah ya. Mulane ngendikane Abdul bin Mas'ud, "Ma khatautu khatwatan illa wa azunnu alla aqtu wa ukhra." Niku kan suatu saat ada Abdul bin Mas'ud liwat. Terus ada beberapa malaikat yang mengawal Abdul bin Mas'ud dan Rasulullah itu tahu karena beliau mukasyafah. Kanjeng Nabi tanya, "Ya Abdul bin Mas'ud, kamu itu punya amalan apa jika para malaikat mengawal perjalanan kamu?" Ya Rasulullah, saya tidak punya amalan apa-apa, tapi mulai kamu jalan tadi dikawal beberapa malaikat. Terus dari Abdul bin Mas'ud, "Karena saya tidak pernah melangkahkan satu kakiku, kecuali saya tidak pernah yakin bisa melangkahkan yang lain." Jadi kamu ini saking yakinnya nak dia doib dan bergantung Allah.
Ya Allah Gusti, jenengan kei kekuatan malih apa mboten dek. Jenengan kei kekuatan malih. Jadi setiap langkahnya itu eling pengiran. Lha iku malaikat ngawal. Terus dari Kanjeng Nabi fatil katilka, yaitu yang menjadikan malaikat mengawal kamu. Kowe pede poyan playon. Wah, pengiran ra ono, kowe bareng rai wali ora ketara. Mulane abot. Ya tapi dilatih. Paham? Dan itu semua barokah wujud. Kita bisa begitu semua barokah wujud. Mulane wujud sampean apapun keadaannya kudu disyukuri. Paham kan ya? Apapun wujud. Nah, kan syukur. Jadi cara hikam nikmatul ijad wal al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin.